Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Ini gua mau ke rumah lo. Mau bilangin itu soal tanah yang kemarin. Itu tanah bikinin surat. Ah, makan pakai sayur royong we juga pakai bahasa Inggris lagu lu, Jang, Jang. Lu kemarin paling enak kan pakai tempe kemarin lu. Jadi berapa duit ini? Gope gope lo. Ngomong itu gope kayak bahasa Inggris. Buat gue nih, Bang. Ah, gila, apa sih ngebuat lu? Serius nih, Bang. Iya. Nggak kurang kan? Kagak, laris manis. Bener deh, nggak kurang. Kagak. Gila, gitu doang. Rp500.000. Hai. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम. Apa-apa gua mah rugi. Ayolah, buat si Al sih. Dia mah cakep, kalau jelek bodo amat. Tapi ngomong-ngomong gimana usahanya nih ya? Tuh duit kan dari mamang gua buat ngurusin girik, ngukur tanah sono sini. Mana gua beli beliin HP. Tadi buat si Al juga. Aduh, berantem lagi gua urusannya mamang gua nih. Ah, bodo amat lah. Tekor gua penting gua nyohor. Ora rugi gua ngasih si Al. Ah, gua nyari kopi dah. Gua nenangin pikiran dikit. अब यहाँ से कहाँ जाए हम, तेरी बाहों में मर जाए हम. Hai, Al. Susah amat sih lu cari-cari. Kenapa? Kalau kemarin orang temu-temu, nih gua masih HP kemarin nih. Oh, sudah lakuin ya HP-nya. 100.000 kan? Betul, betul, betul. Pintar kau ya cari mangsanya. Wah. Wah, besok-besok kalau ada bisnis aku cari kau saja. Udah pasti. Oke, terima kasih nih. Oke, siap, sama. Senang berbisnis dengan kau. Nah, lumayan bisnis dapat duit 100.000. Tujuh buset dah. Eh bang, di gua bang. Udah, Bang. Gua aja. Sama ini, Dok. Weh, aku mana aja nggak datang. Hehe. Apa kabar? Mana? Baik. Baik. Mau bayar kosan di Lengkong? Bayar kok. Oh, bayar kosan. Di tempat Babe? Iya. Ke Bang Dongir aja. Udah, tenang, Mek. Shh, udah. Iya, Bang, diam-diam. Bang. Bayar kosan ini? Iya. Aduh, jajan Kalau bayi kurang yuk. tambahin ya. Kurang tambahin. Lu gimana, Dok? Ada? Udah, deal. Deal nih. Ya udah lu sana duluan. Gua duluan ya. Iya, udah duluan, duluan. Ah, aku duluan ya. Iya. Ya, dia bilang gua di sini loh. Iya, udah nang baik. Ngomong-ngomong, Al sendiri di sini. Sendiri. Oh iya, duduk dah. Aduh, abang duduk di mana Ini ya? di sini aja. Pangkon boleh ada pangkon? Nggak boleh. Aduh, nggak boleh. Sini ya. Iya. Adem memang rasanya kalau duit banyak mah ya. Kagak beli apa Apa? Bikin acara juga kan. Dah, weh. Buset. Bos ini bos. Bos. Ada, ini lagi ada. Ya, buset itu banyak kacang. Hidung lu lancip lagi. Dah, nama gua. Taubat kalau orang lagi megang duit langsung nongol. Eh, lagi banyak nih. Anjay, boleh kali kita beli. Iya. Oh, lu habis pada nyolong besi ya berdua ya? Buset, lu gua mah, gua udah kagak ada hasilan cari hari ini. Berarti hari ini ada hasil lo? Karena maksud gue nih kan lu lagi megang duit banyak begini, gue pengen kali dijajanin begitu. Orang peka pisan. Jadi dari mana itu? Lu mau girang-girang awas sih berdua. Tapi ya emang apa sih gua lagi butuh temen emang ini. Nah, itu dia dari mana itu? Ngomong-ngomong. Biasa sih biasa si Bang kan otaknya goblok. Lu ngebohongin dia. Iya, emang punya otak separoh. Bohongin burung, Bang. Iya. Bukan burung bego, nama teman dia namanya si Bango. Oh, iya. Maksudnya dia mau burung bango. Iya, udah lu intinya gitu nih, jadi kita mabok ntar. Beli mabok kali, Cang. Yuk, cabut aja yuk. Yuk, yuk, yuk. Jandanya ada ya? Lu masih pada minum di tadi kan? Yo apa bego mau guyup? Yang penting gua mabok. Iya. Ayolah. Ini luar bos nih. Tenang bae pokoknya mah. Berdua, mabok lu. Kalau soal duit mah sebenarnya nggak mesti dianterin. Terus? Iya, punya nomor abang nggak sih? Nggak punya. Aduh, harusnya kamu tuh punya. Jadi di saat kamu ingin bayar kontrakan itu nggak mesti bang, tolong bayarin gitu. Jadi nggak usah transfer segala, ada abang nah aja. Besok mah ya. Nggak punya HP. Ih, mau dibeliin handphone emang? Aduh, si Bendo tadi mana yang 2,5 juta itu uangnya? Nanti sekalian aja beli handphone ya. Beneran nih bang? Iya. Udah. Serius nih? Mm-mm. Yang baru itu kan? Iya, gede. yang apal di Garot kan? Iya. Iya, udah itu mah ayo. Bener beli. nih, ayo. Ah. Jadi. Yang kameranya 17 abang. Iya, buruan. Udah kamu duluan aja. Oke. Iya, di belakang tuh ada yang narik-narik. Awas bang, awas bang. Iya. Awas. Wah, bener-bener si Bango. Bagaimana otak itu bocah ya? Kalau disuruh. Ah, Assalamualaikum. Salam. Lah Mang udah di sini Bang. Lek. Lu bagaimana ngok lu kalau disuruh lu? Lah kan tadi habis dari tempat Madang saya pergi beli rokok. Duduk, saya ambil air dulu dah. Ya, Rek. Gimana, Bang? Lu bagaimana sih? Apanya? Lah itu gua Madang ngapain gue yang bayar lu yang ngajak? Lah yang Madang siapa? Lah gua sama lu. Lah siting Madang, siting bayar lah kan saya. Mau lagi gila saya. Lah kapan lu yang ngajak, Bang? Ya, saya mah ngajak doang. Ah, bener-bener pikiran lu orang lu. Ya, saya mah kasihan Mamang lapar, saya ajak Madang. Ya lebih Madang ya bayar, emang rumah berapa mau yang Mamang? Orang mau Madang, orang mau bayar. Udah itu mau biarin dah, bagian emang duit gua mau banyak. Ini Nah. ngomong-ngomongin di surat udah jadi belum? Surat. Oh, yang tadi Lah Mamang ngasih kapan lu gua kasih duit buat itu bikin surat bagaimana sih lo? duit. Iya bagaimana ya? Bagaimana apanya? Jadi itu iya bagaimana Mang ya? Nih, Apa? Jadi aduh. Deh. Ngapain? Itu jadi gini hilang, Mang. Ya elah elallah, gua mau bingung sama lo. Tapi gua mau ora percaya sih kalau duit hilang. Hilang, Mang. Masih Ah. ada tampang goro apa? Gua rasa lu pakai jajan sama wadon nih. Ora, ilah. Tampang saya mah jujur, Mang. Lah jujur apanya lo? Omong doang kan dari lu mah. Tadi saya ke Padu ke sono no, saya cari-cari lah duit hilang. Ora-ora gua mau percaya gua mah. Ya ilah, Mang. Saya juga ngaji, Mang, jelek juga. Ini si RT ngambil air lama amat sih gua aus juga ini. Nimba dulu kali. Lo kan air dari sumur langsung mau dikasih Ya, ke emang gua. Emang ibu kering lagi ribut baik. Sabar apa kan airnya kan Tuh, dimasak dulu. Iyalah. Dari Makasih, Pak RT. Ya, duduk. Minum. Tor berwarna ini air. Air lah lagi. Minum ya, Teh. Ya, minum. Ilah, Allah. Enak juga. Kayak jet pump. Udah pokoknya gua mah kagak ngerti. Itu surat kudu jadi. Kalau lu kagak jadiin, gua kagak ada duit lagi buat ngasih lo. Coba tuh Jang, tarik lagi tuh, tuangin. Puterin lah, buset. Kentang nih. Handphone aku nggak bisa Ya elah habis lah segini doang. Woi, orang susah. Udih. Ya elah segala gituan di ngamotin malu-maluin bae lu. Ya elah, lagu doang lu. Jangan mau teh sama dia, dia mah tukang beli. Ya, weh. Ini sama gua nih santuy. Apa? Iri bilang, Bos. Eh bukan masalah iri ya, lu kalau mau nambahin nambahin nih. Gua lagi santuy gini. Ada gusuran baru no. No. Tunggir tuh no pantesnya. Deh, gua rasa. Deh. Kalau bisa jangan diterusin lagi Bang Tunggir. Agak pukul lagu dia mah. Udah begitu ya. Siapa sih bang? Emang kenal? Ya kenal sih, cuma yang lagi gini mah nggak kenal sih. Ih, yaudah udah biarin aja yuk kita jalan aja. Iya. Beli HP. Beli handphone nih? Iya. Mau sekarang? Sorry ya, gue mau beli handphone lu yang agak mahalan. Handphone yang baru apaan sih mereknya yang bagus? Lu pergi lu. Lu nggak mau teks tahu? Udah buruan bang. Ya, Santai, bos. Santai, bos. Santai. Gua lu, udah lu nya juga sih lu, nyari emosi aja. Lu kalau mau nambah nambahin nih gua kurang. Udah selalu lah lagu-lagu tai lu, galak apa lu. Ah, galak main HP, beli HP. Kayak punya duit banyak jajanin cewek. Gua tahu lu ngit lagu slow. Udah baik Bos gua nih, duitnya banyak. Tarik, tarik. Enak banget ini. Asik ya, Jang, beli lagi dong. Sama plastiknya nyot tuh. Weh, beli lagi dong. Lagi banyak duit nih, habis bohongin Bango. Iya. Lu kalau mau Hari ini bukan masalah rese, habis ini balik kita nyolong lagi ya kan. Ya, lu kayak gimana sih? Gotong gua, Gila gotong, emang mayat. Ya emang hilang mau gimana, Mang, saya juga bingung jadinya. Orang gua mau percaya sama lu. Assalamualaikum. Salam. Lah, Buset udah di mari nih, agak ganteng-ganteng banget lagi nih. bendo mana? Tahu. Lah lu pergi mana Bang sih? Bango ada di sini. Iya, Neng. Kenal sama Bang Bango? Kenal. Dan nih, Apa nih nih? biasa, setoran. Bayar kosan. Heeh. Kosan Neng. Iya. Emang udah ada? Itu tadi dikasih sama Bang Bango. Dari lu ngo ini duit. Ya, ilah Mang percaya bae lagi. Orang gua mau ini jangan-jangan yang duit dari gua kali mana? Kan dia mah ngomong doang dia mah. Serius lo? Ya ilah, duit yang tadi mah hilang. Neng, ayo kapan dikasih Neng? Tadi. Lu coba itu. Pantesan gegar sama gua disuruh bayar lo, duit dikasih wadon. Lu mana pikiran lu sih ngolo? Emang rontok ini mas saya. Ya, ilah. Astaga, gua mah kagak mau tahu itu, pokoknya surat tanah harus jadi lo. Lu tenang-tenang itu mamang ya. Jangan tenang-tenang doang lo. Emang duitnya hilang. Udah pokoknya gua mau tahu. Hujan belekai bae nih. Di atas lu nih. Nih, emang kata siapa nih? Ayo. Ntar dulu, lo kegedean jatah lu gimana sih lo tuh? Buat jajanan dia. Ini neng mau ngapain lagi? Hari Jatah ngatu. juga. Ya. Biar adil. Oke. Gimana? Kok gua mah kagak mau tahu ini set gue jeng tekor ini masa duit kontrakan 500 diambil sama dia. Lah, si itu dikasih bae kirain wadon yang ngambil. Lo apa gimana kagak mau ngasih orang direbut bae? Kirain saya be duit hilang. Saya dibawa kuak. Ini kapan gara-gara lu juga ngok ngapain tuh duit dikasih dia emang? Kata duit mah hilang mah, bukan saya kasih dia itu mah duit dia. Hilang bagaimana itu bocah ngomong kapan barusan dikasih sama lu katanya gimana sih lo? Boro dia mah demen sama saya kali. Ah, bocah cakep kayak begitu demen sama blok yang kering. Assalamualaikum. Kalau dari mana lo? Kita mah. Lo ketemu dia di Ya, sini? kita mah anak muda kemana ke jadi. Ya, Pok. Enggak yang sunggoyong amat lo. Kita habis ini biasa habis nokip nih Bang Kacang. Nokip, Pak. Nokip apa sih? Nokip alkohol. Apaan nih, Jang? Casannya tadi lu kan dilempar sama gua. Itu casannya. Apa sih urusan apa sih? Ini casan apaan? Jadi gini, Be. Ah. Dia habis beli HP saya. Lo coba itu. Habis beli HP sama lo. Iya. Ketinggalan ini, casan saya ketinggalan. Orang jadi duit tadi lu kasih cewek juga, lu beliin HP juga sama dia nih. Ini mah ketinggalan, lu mau apa yang diomongin sih, Cang lu? Udah yuk balik ya. Ah, lu sih bener-bener pikiran lu orang Orang oh. mang, goro, ini mah casan saya Udah, ketinggalan. udah lah tua-tuanya pada berantem udah. Ayo. Ah, sial bener lo. Goro dia mah goro. Bocah lagi pada mabuk ini mah casan saya ketinggalan dari tongkrongan. Pokoknya gua kagak mau tahu ngok. Nih gua bilangin sama lu ya. Itu lu gua kasih duit buat bikin surat tanah lu, bukannya tanah gua. Oh, jadi buat saya itu mah. Lah iya itu duit buat lo. Lah gua bagaimana kurang baik sih sama ponakan? Berarti saya rugi ya. Lah itu masalah lo. Aduh, nyesel saya udah habisin. Pokoknya begini aja, lu jangan nyaba-nyaba ke rumah gua kalau itu tanah suratnya belum jadi. Pokoknya lu kalau belum sukses jangan ke rumah gua dulu. Ya ilah mang sombong sih. Orang gua mau orang ngerti. Apaan lu gua kasih duit segala wadon dibeliin HP. Lagu lu sengak bener lo. Blangsak belagu bener lo. Pelan-pelan sama mang. Lu seneng mantok lo. Patu saya mana? Gua mau pamitan sama RT. Ih, patu saya dulu, patu. Lo tahu amat lu yang ngeluarin sono udah sono Patu sono. saya, Mang. Sono lo pergi lo. Iya, tega. Tuh casan lu bodoh. Jadi saya boleh pulang, harus boleh kemana lagi nih saya nih? Kagak. Ya ilah mang, mang sama ponakan sombong. Jangan banyak ngomong lo. Udah susah miskin blang. Kalau wadon dibeliin HP lo. Punya duit segitu gak? Ini kalau punya duit dewek lo. Tahu lo. Wadon yang mana? Itu tadi. Yang ini. Ikut gara-gara dia nih. Ini gara-gara dia nih, emang gara-gara dia ini. Gara-gara dia makan bolanya. Tanah boleh jadi. Mulanya itu dia. Gara-gara dia loh. Ini season terakhir dari Bango Kreator loh. Pokoknya semangat terus buat Bango Kreator. Kita dari SSP selalu support terus ya. Pokoknya buat Bang Ngopre. Tapi buat sekarang gua nggak bantu lo ya. Gua mau collab-collab sama lo kalau belum sukses. Ya. Pokoknya semangat terus buat Bango Kreator, makin maju. Oke. Belum. Babe, Babe, gimana Be pesan-pesan buat Bango Kreator? Pokoknya buat lo Bang Kreator, semangat terus. Jangan pantang mundur. Jiwa kita boleh tua, tapi semangat harus jiwa muda, oke? Pokoknya semangat terus.